Nak undang Mamak sekarang. Sebelum kato dia jawab, dia sambuik payo sabanta. Menanti, Mak. Ya, ya. Sampaikanlah, Tuan. Terima, Mak. Baik. Yo, tapi sungguahpun Mamak ini sambah tangah di adaik di pusako, sapiak sambah di panitahan, dibaliakkan kabake Angku nan gadang basa baratuah, ahli nan rumah tanggo. Ujuang panitahan jo bakeh Mamak. Sampaikan. Nan ka dibuah rundiang ka bakeh Mamak kini ko, yo, mamuji, manyanjuang, mamohon sambahlah ambo ka bakeh pihak silang sapangka karajo nan bapokok. Baa sabab dek baitu, tamu disongsong ka halaman, dibaok naiak, dibaok duduak. Kok litak alah bahidangkan nasi, kok auih alah bahidangkan. Iyo. Indak kan upek nan ka tibo, antah kok puji nan ka buliah. Pun batonyo lai, Mak. Kok barundiang sasiap makan, sipaik batanyo ka Mak. Kok ado kini tu nan takilan di ati, nan taisik di takilan di mato, nan taisik di ati, iyo lah pasti rasonyo katakan. Iko lah rundiang dari kata ka Mak. Lah sampai. Saripado. Saripado. Sampai Saripado. Alah, Mak. Tapi artinyo sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, buah bana nan cako sajo di ambah gadang nan junjuang tinggi. Iyo. Nan bana ka di tangah Saripado namo di kini ko jauah kan lah bajalang, dakek lah baturi. Iyo. Jalan nan pasa lah batampuah, labuah nan golong lah baturi, ko malah duduak di tangah. Ko duduak alah saedaran, tagaknyo alah sapamatang. Imbak lah pesan namo tu, rasonyo kok batanyo tantu salah piara. Iyo. Barundiang sasudah makan. Iyo. Baa namo di kini, namo di kini, ado nan taragak takanan, bakalang-kalang di ati, taniang-niang di mato namo di kini. Ukua lah bana dikatangahkan, kan iko bana tu lah Saripado. Sabananyo, Mak. Sapanjang bana Saripado, Saripado namo di kini, itulah kato nan sabananyo. Iyo. Tapi sungguahpun namo itu, namo di kini, nan rajo tantu kato mupakaik. Iyo. Nan bana kato sayo. Bobok kato nan tu nyo mupakaik, sabab mananti Tuan Saripado situ. Iyo, lah, pulang sampai, Mak. Pulang sampai. Lai, Mak. Baik. Tapi dahulu kato baistilah, kalian kato basicapek, capek juo kamari, Mak. Rancak. Bana ka capeknyo, sapanjang rundiang ambo nan ka tangah. Iyolah, dalam adaik nan bapakai dalam Pak Tarmizi. Iyo. Tapi sungguahpun baitu, dek sabuik juo dek Mamak, Mamak dari dapan niniak Mamak sarato pihak silang sapangka karajo nan bapokok. Nan rajo kato mupakaik nan bana, kato sayo, kato Mamak baok jo mupakaik mananti ambo nan kalarinyo, jikok lai dalam adaik nan itu. Kan itu bana, yo, Mak? Itu bana, Sin. Lah, baik nanti, Mak. Ilmu bama batua pakai daripada. Insya Allah nanti. Mak, Mak, bagitu. Baik. Bana sapatah. Bana sapatah namo tu kini dipanjang nan bakarek, ni singkek nan bapakai, singkek-singkek nan nak maliek. Baa ka singkek namo kini, rasonyo kok bisiak lah samo kadangaran, imbau lah samo kalampauan. Iyo. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Iyo. Dek pintak anu babari, kandak alun ka bapalakukan lagi nan ka buah barinyo, iko ambo japuik. Lah sampai, Mak. Dibilang. Parundiang Amak indak ka ambo ulang, ambo ambiak kato jo baiyo mananti, Mak. Dalam adaik namo. Kok dari situ ambo baiyo Mak mananti. Iyo. Lah dapek buah jo bari di baliau, tanta kabake ambo, ambo mambalian kabake Amak. Alah nan kumbalinyo di ambo kabake Amak, pambarianlah Mak sinan. Alah pambarian Mak sinan kami katehnyo saanjuang ka bawah sore. Ikolah kabarinyo, Mak. Lah sampai. Iyolah. Ya, artinyo sambah manyambah kapado Allah kito kambalikan, iyo, bahwa nan sajo jambak gadang dan junjuang tinggi. Samaso nan cako taranta dan buah bana pado Mamak. Baru, iyo, punyo Mamak namo kini kok sadikit alah badoikan, sakapa alah bagunuangkan. Iyo. Abah baok bakato baiyo bajalan bamua kapado silang bapangka karajo nan bapokok. Mako dapeklah kato nan sahati, kabulan kato samo pakai sapanjang parmintaan silang niniak mamak guru nan ini. Pintak biaso bari, kandak biaso balakukan, mangko bana, Mak. Sabananyo. Sapanjang bana dari Mak kini itulah kato nan sambah. Rasonyo nan dijuluak lah lari, nan takuik lah tibo, rundiang bamulo, kato barasa iko bukan pamulonyo, Mak. Sabanta, antahlah. Tuan Abu Saripado. Lai, Mak, Abu Alam. Baliak bana. Lalon, Mak. Sarasah Gunuang Marapi, batalago Gunuang Singgalang, iyolah rasah banang di sikoci, kain baguntiang di tanah. Iyo sarasah batalago, talago janiah aianyo biru, labiah bakcando Danau Singkarak. Tampek barandam si ular nago, tampek bamain puti-puti, puti batujuah badunsanak. Iyo. Iyo talambek ambo cako, manamoi kato nan saiyo, bana nan sapaham. Agak talambek jo talalai ambo mambalikan buah bana, rela jo mamintak. Kapado Allah, Mak. Manyo tu. Baik. Panjang bana daripado namo kini, dek ambo namo kini kok satitiak lah balauik, lah sakapa lah bagunuang kan. Iyo. Lah babawo pakato, baiyo bajalan mamua kapado silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyo. Dapeklah kato nan sahati, ka balakang kato samupakaik, sapanjang parmintaan niniak mamak, guru namo kini kok ado nan taragak takanan, lah patuik bana ka tangah ni, ko bana. Apolah sampai, Mak. Tapi dulu kato, nan matematik nan kato capek-capek jo pangalian tu, Mak. Ah, rancak, capek. Awana ka dapeknyo sapanjang undiang nan ambo nan ka tangah, dek mamak nan ari bijaksano, lam cadiak candokio, kok satitiak alah balauikkan, sakapa alah bagunuangkan. Iyo. Alah bapaedakan ka nan lopek, baduduakkan ka ulek taguah, basandakan ka batang lampa, batatiangkan niniak mamak. Iyo. Mangko kok tanamo maninjau, mamak lah tagak di puncak bukik, kok tanamo manyilau lah duduak di bawah daun. Sajuaklah bana dalam hati, sajuak nan bagai di tuladu, raso metek ka anak, raso basilang nan di hati. Sapihak pitak dipinto kami si Arif namonyo, kok ado kini tu nan taisik-isik di ati, nan takilan di mato, iyolah patuik rasonyo di katangan kami tu bana lalunyo, Mak. Itu bana daripada. Oh, buka tangan, Mak. Rancak. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari nan sahari nangko, di malam nan samalam kini, padang diukua jo mupakaik, janji bakalang jo rundiangan. Jatuahnyo ijab kabul alek jamuan, salah manyumbalah antaro suku Tanjuang jo suku Jambak. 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 Manuruik cupak jo kantang, dalam adaik, tatuang di limbago, tumbuah sarupo iko kini, mangko dinaiakkanlah si malapulai, naiak sarato pangiriangnyo. Balalak sapanjang labuah, balumbai sapanjang jalan. Iyo. Tambah tu nyo lai, ado pabadan diri kami tapikua baban dari mamak. Iyolah, nak mesi adaik nan bapakai cupak nan mesi manyapik malapulai. Manjapik sarato jo pangiriangnyo. Limbak nan daripado itu, Mak, tantangan kami nan tibo, bukannyo tibo-tibo sajo, tibo lai bapambaok, bajalan babuah batih, balenggang babuah tangan. Iyo. Iyolah, lai mambaok siriah jo pinang, cukuik jo kalengkapan. Iko, Mak. Sajan lah iyo tak tarimo di niniak mamak di siko, jo ati nan suci, mukonyo janiah. Iko lah rundiang nan tarakhir, Mak. Ah, lah sampai tadi, Pak. Alah, Mak. Pado Allah kito kumbalikan, buah bana nan capek sajo di amba gadang baliau tinggi. Iyo. Sapanjang bana daripado namo kini, di jauahnyo lah bajalan, di dakek lah baturuik. Iyo. Jalan nan pasa lah batampuah, labuah nan golong lah baturuik, kama lah duduak di tangah. Duduaknyo lah saedaran, tagaknyo lah sapamalahan. Kok di raso makan lah tibo di nan kanyang, minumnyo tibo di nan sajuak. Iyo. Imbak lah pesan daripado itu namo kini, pihak di diri daripado namo itu. Iyo tapacik amanah dari mamak sabalah sinan. Iyo bana nak manjapuik calon sumando, calon marapulai, japuik manjapuik tabao sarato adaik jo limbagonyo. Limbak lampisan daripado itu namo itu kini, dek rasonyo bajalan lai babuah batih, balenggang babuah tangan, lai mambaokan siriah di carano. Iyo bana mintak ditarimo di palulu nan pangka sarato nan pokok. Kan itu bana kabanaran daripado. Sabananyo, Mak. Sapanjang bana daripado namo kini, itulah katonyo sabanan. Iyo. Tapi sungguah pun nan baitu, buek dahulu di nan basamo, baiak dibantuak dalam caro. Saarah pandang ka nan baiak, mambantuak tali nan satu. Putuih kato dipadapek, gaganti hiasan dalam raso. Pakaian kito patang jo pagi. Panjang dielo kok tak sudah, senjang diagak dalam angan, rintang jo buah nan tagantuang. Baa sakarang kini nangko. Bia anaknyo gugua dari tampuak, bia anaknyo sakah dari dahan. Nanti